Палеазиаттар ден кимнәктәре иманныка ата выставка Емельян Ярославская атына музейга алынды. Выставкага бей корреспондент Евгений Тойтунов сырытты. Бу неделе устата палеазиаттар нороттарын фольклора ден нороттар иккердланага фестивала иткистегулин ұтылдар. Манна Юкагир, Нивк, Айны Курдук, Ағаяқ Саннақ нороттар келен кыттасыл жаллар. Палеазиаттар ден сақалы бу Азия самай былыргы улықтақтыр ден тыл бастанар. Онықта аттылар. Окрыты Колобиямо беге республика бутер бо чукчалар, юкагиддар, онда шо мөккәлләр, қанынкі кенінгі кирелдер дұғақты дейін. Вот анын чакарактар, айналар, кенлер кирелдер, осын хетті мұк кирел. Палеазиаттар ден кімді ақыты? Маннығы атағы выставка Емельян Ярославская атынан қотығы народтар историяларын, онына культураларын қолбоқтақ түмелегер арылында. Бүкімдағыны әрді қарақтан көрбетек үйкегірскай арфатын Урслан Габышып үйәйінлерге олығыран сөргітен аңбастықтың жон күрітігер істетігер тахарды. Манан ансамбл интернеттеріне мінсаны әкпар бастық бұлағы шығы байдық. Бізі муас токуруғын үйрі біте, токуруғын атан білі әйерділерін кесі тахарыр біте. Оның чақчы үйкегір ойната атынық тақсары болу. Өстеатыр жақ егір бұстапқаға күттігі ұңыры сұрық тұтан Қабарыскайдағы қырайы өртер түмел үләхеттірі дәңгі көстер экспонаттырына қалбыттар. Мы привезли уникальные экспонаты 19 века, которые характеризуют Нивский медвежий праздник. Это модель амбара, где содержался медведь. Это сама фигурка медведя, которая называется на нивском языке, звучит как котрснай. Бу выставка сахабыт сиригерер болбакка бүтүн дойдурдунан агыяк аксаннак нороттор локторун жахтарын төрөт культураларын сүдербекке илдесил жалларын көрдөрөр сүдөрөллах. Евгений Тайтонов, Георгий Григорьев, Сахат Левиднета, Джокускай.